Ok amigos, ahora les voy a enseñar cómo prender el carbón de una manera muy rápida, muy fácil. Esta es una técnica que mi primo Cristian me enseñó y ahora se las voy a enseñar. Pues con estas toallitas le ponemos azuquitar de esta manera. Una bolita vamos a hacer de azúcar. Listo. Y luego agarran aceite normal, el aceite vegetal que ocupamos todo el mundo para cocinar, y le echamos arriba. Mira, vamos a hacer un huequito. ¿Vieron? Y luego hacemos una bolita, así. ¿Ya vieron? Y le podemos volver a poner un poquito más de aceite. También al papel. Es un poquito, no mucho. Listo. Y con esta se pone en el anafre o en el lugar donde quieren hacer fuego, lo ponen y luego lo prenden y ya verán lo que va a pasar. Aquí lo que hacemos es, vamos a hacerle una casita de puro carbón para que cuando se prenda el carbón que esté cerca agarre flama y no se apague. Y bueno chicos, ya hicimos aquí un montoncito, le echamos solo un poquitito más de aceite y listo. Ya nada más es cuestión de prender el papel y van a ver, miren. Y así, nada más de esta manera, se prende el carbón o pueden prender una fogata sin ningún problema. De hecho, ahí ya la puedo dejar yo unos 10-15 minutitos y ya tendríamos el carbón súper caliente y listo para ser utilizado. De igual manera, si es una fogata, pues nada, eso son cuestión de 2 minutos, dependiendo qué tanto esté la madera húmeda y ya. Así que cuando vayan a acampar, llévense un poquito de azuquitar, un poquito de aceite en un papel y listo. Lo pueden hacer de otra manera, pero esta es la manera más rápida, más fácil e higiénica. Espero les guste. Saludos. Ve nomás. Miren amigos, lo que les comentaba, parece que le echamos adentro gas. ¿Lo ven? Ya está súper prendido. Parece que de verdad tiene gas o que le echamos algo, pero no, en verdad solamente fue el azúcar. Listo, padrísimo. Ya llevamos aquí como 8 minutos y miren cómo está. ¿Lo ven? Todo natural. Riquísimo. Bien, chicos, mi primo está haciendo unos pescaditos. Hace ratito le dije, oye primo, hazte unos pescaditos envueltos. Y mira, muy bien. Vamos a ver qué tal al ratito. Buen provecho a todos.